Mugreɣ tafsut uberran. Agafa yuɣal d amẓul. Deg ubrid yennugen iberdan. Send ma s-d-iniɣ azul. Ar tala ad d-agem aman. Azaglu nnig n uɣyul. Udem-is yecbeḥ d aẓawan. Ḥemmleɣ-tt leḥmala-s deg wul. Cmumḥeɣ zelliɣ-as-d imzan. Lehdur-ines d azamul. Tenna-yi-d awal d acebḥan, ayen berriken yemlul. Iffer useklu n umdan, yerɣa yerɣa uɣenjul. Truḥ tefka wa igenwan, ul-iw yengugen d awtul. Tuli tkuba wa igenwan, ul-iw yengugen d awtul. Ul-iw yengugen d awtul. D awtul.